Ble mae hon yn glanio, Jenkins yn bwydo i eto. Cyfle i'r cochion, oedd hi ddim yn bell chwaith. Sam Parsons yn cyfuno. Oedd hi'n gyfle? Oedd hi'n gyfle. Hoffi drod chwyth yn well na i drod dde fe, felly wneud popeth yn iawn, ddim bwrw'r targed. Ongl anodd, wrth gwrs. John hyfryd yng nghanol cae, colli ffordd Wharton. Jenkins i Llanelli yn ceisio bwydo can, yn bwydo can, Ethan Can, braidd yn wyllt. Cyfle arall i'r tîm cartre. Mae'n cymeryd i'n gynnar, dyna'r gyfrinach. Oce, ddim yna bwrw'r targed, ond mae'n cymeryd i'n gynnar. Jyst yn gadael y bel i rhedeg ar draws i gorffen, mae'n gwybod yn union beth mae'n edrych am pŵer, ond ergyd ar diwedd y dydd yn mynd o amgylch y postyn. Tafliad i'r Met. Llanelli'n dal i tir. Yn gyfforddus ar hyn o bryd, Harry John yn lledu pethau. Chwip o groesiad, mae'n un dda, y peniad ddim yn wael ar arbediad yn weddol hefyd. Payne yn cael y peniad. Ie, ond edrych ar y croesiad yma. Whip, ti'n cael hwnna. Yr peniad yn un dda, Pennock yn neud i'n edrych, wel, ddim yn hawdd, achos mae hon jyst yn dip o mewn yn y marn i, mae rhaid o fe wneud ar arbediad. Hanner awr di mynd i sgôr. Wel, Llanelli'n cadw'r meddiant. Gwell gan y cochion, yr ergyd ddim yn wael chwaith. Seeger gorfod ymateb ac yn gwneud hynny. Tipyn gwell o ran Llanelli, gwell gan Can hefyd. Ti'n disgwyl i'r gôl geidwad arbed honna ar y postyn cyntaf. Mae'r dip, dyna beth sy'n neud i'n anodd i Seeger yn y gôl. Cyfle i'r Met adeiladu, edrych am Mwandwe yn erbyn Sanca, llawn triciau. Llawn sgiliau, Mwandwe. Bright yn ôl. Cyfle yn y canol, Ryan Reynolds yn cyrraedd yn hwyr hefyd ar y postyn pella. Cyfle da i'r ymwelwyr. Wel, i ddechrau Mwandwe, yn ein arbennig o dda, jyst i dal y bel lan, cael y chwarae, i gilydd o Morris, dwi'n meddwl, sy'n ar croesiad. Fo'r chwip na i'r postyn pella, a fel o ti'n sôn Dylan, mae rhaid iddo bwrw'r target. Mae rhaid iddo bwrw'r target. Mae'r croesiad yn un dda. Just cael i ar target, a mae hwnna'n gol, achos mae Pennock o dan bwysau. A ti'n disgwyl gwell gan Ryan Reynolds yn y sefyllfa yna. Problemau fan hyn, Seeger dan bwysau, Can i Llanelli! Mae Can wedi taro i Llanelli! Y gol geidwad ifanc sydd wedi dod mewn. O ran y Met i wneud mor dda yn y gemau diwetha, ond mae'n hynllef i Sam Seeger. Ethan Can wedi taro. Llanelli ar y blaen, ond bydd y gol geidwad ddim eisiau gweld hon eto. Hyn lle i Seeger yn y gol. Can, mae rhaid i camol fe yn neud y gwaith cae barhaw, ond Seeger, mae rhaid i fe jyst roed i drod trwyddo hon. Can, fel o'n i'n gweud, yn cae y lawr. Mae'n dod oddi ar y postyn braidd yn ffodus falle, ond ti'n disgwyl fe sgorio'r ongl na. Met yn ceisio ymateb, os da drosedd. Dyfarnwr yn ymateb, cic o'r smotyn, reit ar ddechrau'r ail hanner. Payne y thlawr yn y Cwrt Cosby, pari ar drosedd. Cyfyrddiad lleia, fi'n credu bod y ochr anghywir dde, a mae fe jyst yn dod ar draws e. Mae'n rhaid i fe pido cymeryd y dac o mlaen fyna. Eiliad fawr, yw Met yn gallu taro nôl reit ar ddechrau'r ail hanner. CJ Craven yw chymryd i! Danfon Pennock, y ffordd anghywir. Craven, y capten, yn arwain drwy y siampl. Ail gol y tymor iddo fe. A reit ar ddechrau'r ail hanner, y Met yn ôl yn gyfartal. Met yn edrych tipyn mwy bywiog, twt i ddweud y lleia, maen nhw'n glir. Elliot Evans, ydyn nhw'n gallu mynd ar y blaen. Evans i Met Caerdydd, taro'r target, taro Pennock hefyd. To beth, oedd e byth yn argyhoeddi i fi bod e'n mynd i sgorio fan hyn Elliot Evans. Ddim y cyffyrddiad cyntaf fyna, a wedyn mae'r just gormod o amser gyda fe'i feddwl amdani. Ddim yn hollol siŵr beth oedd e moyn wneud fyna. Yw mynd ar draws y gol gyda pŵer, nag yw. Edrych ar Elliot Evans, mae dyn ni dros 250 o ymddangosiadau. Yn braidd dim gan rai o chwaraewyr Llanelli yn y gyngred yma eto. Mae'n beryglu Sam Jones eto.
Mae na arbediad gan Pennock, ond mae yn y gol. Mae'r gêm ma wedi newid mewn amrantiad. Oedd hi'n fler, ond dyw Elliot Evans ddim yn poeni, dyw Met ddim yn poeni. Wel, Sam Jones y fi, drych ar yr hediad mae'n wneud i'r postyn pella. Dim cyfle i'r amddiffynwr. Pennock yn cael llawiad cryf iddi, ond Elliot Evans byth yn rhoi fyny. Y croesiad i'n dda, fel yn ei sôn. Sam Jones jyst yn pilo i'r postyn pella. Pennock gyda'r cyffyrddiad lleia, ond Met Caerdydd oddi ar ei frest. Fydd ddim yn becso. Met nôl yn y gêm. Maen nhw wedi cael bach o look fan hyn, ond fel ti'n dweud, ddim yn poeni. Yr arbediad jyst yn taro gwyneb Elliot Evans, a mewn â hi. A Met ymlaen. Gwyr yn garedig at Rhys ymlaen at Sam Jones, a dyma diwedd y noson. Sam Jones! Dyna hi! Mae'n dair. Mae'n driftpwynt. Byddech chi'n tybio nawr i Met Caerdydd. Sam Jones yn torri'n glir, yn gorffen yn gampus ar ymwelwyr, ar ei hôl hi, ar yr egwyl, ar y blaen, gyda chwarter awr i fynd. Ail gol y tymor i Sam Jones. Mae fe jyst yn mynd am pŵer ar draws y gol. Pennock a dim cyfle. Hwna yw'r cyffyrddiad gwych gan Jones. Jyst yn cadw i benne ar draws y gol. A'i honna sy'n sicrhau y triffwynt i Met Caerdydd. A mae rhaid i weid bod nhw'n heiddi fod ar y blaen. Felly Met nawr, maen nhw'n mynd i ennill hon ydyn nhw, felly byddwn nhw'n di ennill 3 gêm yn olynol, a cyn hynny ddim di ennill dim 1 gêm tymor yma. Ond nhw arediad o 9 gêm heb ennill, 10 gêm heb ennill ym mhob cystadleuaeth. A nawr maen nhw wedi ennill 3 yn olynol, wrthyn nhw gadw'r meddiant yn ddwfn yn hanner Llanelli o'r cae. Dechreuodd y tymor iddyn nhw, nhw ddim yn colli 4 gêm gyfartal yn olynol. Wedyn fe gollen nhw 2 yn drwm wrth i Elliot Evans. Groesi at Mwandwe, a rywsut mae fe wedi methu, a rywsut mae Pennock wedi arbed honna. Campus gan Pennock. Dwi'n mynd i wneud unrhyw wahaniaeth o ran y canlyniad, ond am arbediad. Wel, y troiad yn un dda gan Mwandwe yn y bwch. Rhys eto yn ei chanol i Elliot Evans. Mae'r cyffyrddiad na'n arbennig a rhaid rhoi'r clod i Pennock yn y gol. Gwych.